Parlamentu Nasionál aprova orsamentu retifikativu 2026 ba entidade públiku hamutuk 15, iha diskusaun faze espesialidade loron datoluk nian. Tersa-feira ne'e, Governu ho Parlamentu Nasionál kontinua halo diskusaun no aprovasaun ba proposta lei númeru 31/6/3A, alterasaun dahuluk lei númeru 8/2025, loron 27 fulan Novembru, orsamentu retifikativu 2026. Parlamentu Nasionál aprova ona orsamentu retifikativu ba entidade públiku hamutuk 15. Institutu hirak-ne'e mak hanesan Institutu Defeza Nasionál, ho nia verba 1.553.847, Institutu Jeosiénsia Timor-Leste, 5.041.019, Institutu Peskiza no Dezenvolvimentu Formasaun Bambu, 851.706. Nune'e mós ba Institutu Nasionál Administrasaun Públika, iha 1.777.203, ba Institutu Nasionál Siénsia no Teknolojia, 729.441, no Institutu Nasionál Kombate HIV/SIDA, hamutuk 904.421 dolar amerikana. Enkuantu ba Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku, 17.015.513, Institutu Nasionál Saúde Públika Timor-Leste, 3.058.440, Institutu Nasionál Dezenvolvimentu Maun de Obra, 868 dolar 41, Institutu Defeza ba Direitu Labarik 848.653. Portantu, ba Institutu Politékniku Betano, iha 1.416.751, Sekretariadu Tékniku Administrasaun Eleitorál, 6.178.790, Servisu Rejistu no Verifikasaun Emprezariál, 1.570.81, Unidade Misaun ba Kombate Stunting, 296.395, ikusliu ba Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, ho montante 14.960.209 dolar amerikana. Antes ne'e, iha loron 29, sesta foin lalais ne'e, iha diskusaun loron dahuluk faze espesialidade, Parlamentu Nasionál aprova mós orsamentu retifikativu ba liña ministériu hamutuk 12. No ministériu hirak-ne'e mós sofre alterasaun iha orsamentu retifikativu husi OJE 2026 orijinál ne'ebé antes ne'e aprova ona. Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão informa, orsamentu retifikativu ne'e atu garante estabilidade fiskál iha kontestu instabilidade globál, liuhusi kombinasaun realokasaun orsamentu internu, saldu osan ne'ebé disponivel, rekursu transferidu, no reseita doméstika aas liu, nune'e bele apoia medida adisionál sira. Assim, este orçamento retificativo visa assegurar a estabilidade orçamental num contexto de instabilidade global, através de uma combinação de reafetações orçamentais internas, saldos de caixa disponíveis, recursos transitados e receitas internas superiores ao previsto, de forma a suportar as ditas medidas adicionais. Por outras palavras, o governo irá continuar a investir em estradas e pontes, na melhoria de escolas e serviços de saúde, a apoiar a agricultura e o turismo, a apoiar o setor privado e a criar oportunidades para os jovens. O governo vai também continuar a trabalhar para que Timor-Leste cumpra as suas responsabilidades enquanto membro da ASEAN. E irá continuar a fazê-lo, porque se irá adaptar às novas circunstâncias que assim o exigem. Esta é, aliás, a função de uma governação responsável. Excelências, senhoras e senhores, a proposta de alteração orçamental é fruto de um exercício rigoroso de revisão que consiste essencialmente na realocação das verbas já previstas entre diferentes títulos, instituições e atividades. A reafetação de recursos de projetos com menor prioridade para as áreas prioritárias e urgentes não representa um recuo, mas, ao invés, um exercício honesto de redefinição de prioridades. Esta abordagem é consistente com as reformas introduzidas de orçamentação por programas, acompanhamento rigoroso da execução orçamental, melhor controlo de despesa e gestão mais eficaz. Estamos a responder a uma crise urgente, mas sem exercer pressão adicional imediata sobre o fundo do petróleo. E este facto, ilustres deputadas e ilustres deputados, foi um compromisso assumido e cumprido com a máxima disciplina na preparação da alteração orçamental que nos reúne hoje. Senhora Presidente do Parlamento Nacional, ilustres deputados, a alteração orçamental apresentada propõe essencialmente as seguintes medidas, que teremos a oportunidade de discutir em detalhe no debate de hoje e nos próximos dias. Introduz um pacote direcionado de medidas no montante de 271 milhões de dólares. A principal medida é a criação de uma reserva estratégica nacional de combustível no valor de 174,3 milhões de dólares. Entretantu, tuir dokumentu livre orsamentál, totál ministériu no entidade públika ho autoridade munisipál hamutuk 83 mak sofre alterasaun iha orsamentu retifikativu ho montante millaun 5,9, liuliu iha verba alokasaun bens servisu, transferénsia públika inklui kapitál menór. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.